Паддзахадон хатдзӕгтӕгӕнӕн фӕлварӕн архайынмӕ курдиӕттӕ бадӕттыны бар уыдис ӕрмӕстдӕр фыццӕгӕм февралмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕйы. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 4267 адӕймаджы. Ӕнӕмӕнг цы фӕлварӕнтӕ дӕттын хъӕуы, уыдон сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Арӕхдӕр цы предметтӕ ӕвзарынц, уый фаронимӕ абаргӕйӕ нӕ аивта. Се хсӕн ӕхсӕнад-зонынад, профилон математикӕ, истори, биологи ӕмӕ хими. Сӕ раттыны фӕтк дӕр уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕ фӕци. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц бӕлвырд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Чи байрӕджы кӕна, уыдоны курдиӕттӕ райсыны фӕдыл уынаффӕ хӕсдзӕн паддзахадон фӕлтӕрӕнты къамис. Документтӕ бадӕттын хъӕудзӕн фӕлварӕны бонӕй дыууӕ къуырийы раздӕр. Дыккӕгӕм февралӕй ӕвзӕрст цӕуынц, фӕлварынмӕ чи кӕсдзӕн, уыцы ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ дӕр. Паддзахадон хатдзӕгтӕгӕнӕн фӕлварӕны фыццаг къӕпхӕн райдайдзӕн дыууынӕм мартъийы ӕмӕ ахӕсдзӕн дӕсӕм апрелмӕ. Сӕйраг къӕпхӕн та дыууын ӕвдӕм майӕ фыццӕгӕм июльмӕ.